Tanya ngagai diri empu, bisi kena nuan enggau aku ngembuan senjata Allah Taala? Ngembuan semua senjata Allah Taala. Nama reti senjata Allah Taala tu menyadi dalam Kristus? Legi kitai mereti ke iya. Nama utai ti patut dikembuan tua kena tua ngelaban rancangan-rancangan sitan, roh ti jai. Nama patut didadu ke tua? Nama patut digaga tua ti diasuh Allah Taala digaga tua? Menyadi dalam Kristus, sekali tu aku ka ngemai kitai bejaku pasal tauka bekunsi pasal semua senjata Allah Taala. Nadai utai bukai, senjata Allah Taala iya nya Jesus Kristus nama iya. Lebuh orang ngena nama Jesus tu, orang eka ngena. Orang eka chukup syarat ku kitai. Sida tu lebuh sida ngena nama Tuhan Jesus Kristus, pengawa nya deka nyadi. Jaku ti disebut sida iya deka merintah orang nya. Jaku ti disebut sida deka merintah penyakit deka muru antu. Menyadi dalam Kristus, nama reti iya enti Jesus nya madah ngagai kitai aku deka meri nuan kuasa, nuan deka tu, nuan deka nya, nuan deka tu. Reti nya menyadi dalam Kristus kitai ngembuan munsuh. Amen. Kitai ngembuan munsuh. Selalu kingat ke. Betul, kitai selalu ninga pasal berkat, aku setuju. Kitai selalu ninga uh, pasal uh, Jesus tu endang sumber pemanah, iya deka kasih ke nuan. Uh, nuan diselamatka ketegal pengasih Allah Taala laban nuan pechaya ngagai Jesus. Manah. Berita pasal pemanah Allah Taala manah. Berita pasal keselamatan ku kitai manah. Aku setuju tang enti kitai merati kiamat iya ba aku nya utai ke digaga Jesus ba dalam Bup Kudus dalam jaku iya empu nya meh utai disebut aku tu menyadi dalam Kristus. Ji kitai merati kia. Sehari tu nuan dikangauka tauka dikumbai Kristian. orang ke nitihka Jesus. Bisi kena nuan ngembuan semua senjata Allah Taala tu tadi? Bisi kena nuan udah ngena senjata Allah Taala tu? Menyadi dalam Kristus ba ditu legi aku ulih madah ngagai kitai bekeni uhh bekeni gaya bekeni chara legi okay. Nyadi nuan enda tau enda nemu. Kitai tu benung beperang. Sa agi nuan ngumbai diri empu aku tu nitihka Allah Taala, aku tu endang begulai enggau Jesus, roh iya endang di dalam aku. Seagi nuan ngembuan pengarap, bala sitan sigi tetap begiga ke nuan. Pechaya meh. Munyi ku aku nyebut, selalu ku nyebut ke nya. Sampai nuan mutus ke seput ba dunya tu, baru utai nya nadai agi. Laban nuan deka diakim. Sama ada kitai tu masuk serega ataupun masuk neraka. Sebenar iya amat tu pilihan nuan empu. Laban Jesus udah ngaga uhh bagi iya empu nyadi semua utai nya udah tembu. It is finished ku iya ba kayu regang. Udah tembu ku iya. Nyadi ba bagian kitai ba bagi kitai nuan enda tau enda ngaga pemutus runding lalu ngerejaka pengawa iya. Amen. Pengidup ti ngembuan pengarap ke Tuhan deka ngembuan penanggul. Nang sigi amat. Laban lebuh nuan ngembuan pengarap, nuan tu deka digiga ulih bala roh ti jai. Demon ku kitai, devil ku kitai, iblis ku kitai, roh ti jai, sitan ku kitai Iban. Sida tu endang betul-betul begiga ke orang nya. Nyadi, orang ke kena ngiga Tuhan, orang ke agi dalam pemetang, ukai sida enda ngachau. Sida tu dibaruh aku, ku iya. Tang aku ngiga orang ke suam-suam kuku, udah nya lalu ngelaban orang bukai, iya ke ngelala, aku enda ngira sida ngelala aku tauka enda. Iya ke bisi ngembuan pengarap nya mimit-mimit pan berapa peratus pan nya dilaban kami. Kami ka ngeruntuhka nya dulu. Awak ke mutar baru ngagai pengidup lama iya. Beirup ke alkohol, pengidup iya ke nginsap, pengidup iya ke uhh udu nama ku kitai madah enta deh udu main indu gila indu ku kitai au gila laki ku kitai uhh reti nya utai enda manah au. Aku ka sida mutar ke diri empu ngagai utai bisi tu. Nya te ke ka sitan. Lebuh nuan ngembuan pengarap, endang nuan tetap ngembuan penanggul laban nuan deka diserang menyadi dalam Kristus. Aku madah ngagai kitai. Bagi aku peperangan tu enti nya utai ke ka tuan ukai. Enti nya endang patut dikerejaka kitai nitihka jaku iya tadi kitai endang sigi beperang. Nuan enggai beperang ka, nuan nagang diri ka enggai nyadi ka aku nyebut nya hal nuan. Tang bagi aku, aku meri nuan jaku tangkan udah nya ni ke nuan ngaga pemutus runding. Baka nya aja. Laban kitai tu beperang kitai tu. Ukai hari-hari terima ku bisi 6000 sebulan uhh 8000 sebulan ooh gaga ne ati ku ooh berekat ooh terima kasih Tuhan nadai anu parking kereta magang-magang Mercedes Benz kereta magang-magang tu ooh 4x4 ku kitai tu ooh lantang amat makai chukup lantang tinduk pun lantang aku bisi bisnes kapa ku nya. Ok, tang nuan enda nemu. Pengidup nuan udah diikat. Mata rohani nuan udah ditutup. Runding nuan udah dibalut bala sitan. Ti nuan enda mutar kediri empu udah tentu nuan masuk neraka. Ukai aku ti ngakim, jaku Tuhan ti dipadahka aku tu nya ti ngakim nuan menyadi dalam Kristus. Nya alai kitai nemu ba John bab sepuluh ayat sepuluh, kingatka selalu sitan tu sida tu ngerusak Sida tu enchuri lalu sida tu munuh menyadi dalam Kristus. Sida tu mayuh kelikuh enti nuan enda merening Jesus, nuan deka labuh. Nuan enda besampi, nuan enda begunaka Tuhan, nuan enda begunaka penegal Tuhan laban nuan deka begunaka Peregang nuan empu. Tang enti kitai meratika ba pemungkal dia nuan nadai nama-nama. Nuan udah dirachun. Nuan ngembuan penyakit reti iya, reti iya tu ngelaban Allah Taala. Nyadi tubuh tu enda tau nak mati. Ari nya tadi nama-nama utai enggi tua bepun ari nya tadi nadai reti agi. Kitai tu baka komputer udah kena virus. Kenya reti iya tadi. Kena laban virus nya semina mutar kediri empu ngagai Tuhan kitai. Au enti kitai meda ba John bab sepuluh ayat sepuluh tadi. Munuh, ngerusak sereta enchuri. Tu mih nama kebuah nuan enda tau nak ngembuan semua senjata Allah Taala. Laban sitan tu iya ngelaban akal nuan. Kingat, runding nuan tempat nu sida iya beperang. Enti nuan mansang enggau iman tang runding nuan ditu udah alah, nadai reti. Bereti kitai. Dalam nuan memberkati orang, nuan nyadi saluran ti Maha Kudus. Tang enti runding nuan agi 99.99% nya mai anang. Laban Tuhan Jesus kitai, iya gaga ati meda pengarap nuan 100% ngagai iya. Empai empai ngereja ke pengawa iya semina nyerah ke diri empu 100% udah gaga iya menyadi dalam Kristus. Ya, ngelaban akal sitan kitai nemu sida tu bisi pemerintah iya empu. Nyadi sida tu bisi perintah iya empu au. Kuasa pemetang au enggau kuasa roh ti jai ba langit. Amen. Ditu kita ulih merati ke amat. Sida tu bisi carta organisasi sida iya empu baka kompeni mega. Au ketuai nombor dua nombor tiga. Cabang agi sapa da baruh. Cabang iya agi sapa da baruh. Bisi masalah penanggul ari baruh nyenguk ngagai ke atas. Enda ulih ke atas nyenguk ngagai ke atas. Nyenguk nyenguk ke nya iya. Bereti kitai nya dikumbai orang carta organisasi. Dia kita ulih meratika posisi kitai ba dini. Amen. Uji peratika nama ko Saint Paul ngagai orang di Epesus. Surat Saint Paul ngagai orang di Epesus. Kita ulih meratika nya menyadi dalam Kristus. Ketegal berita manah nya, Saint Paul kena jail. Bisi makai burger, bisi makai mi instant, nyamai-nyamai ba KFC, uh, Mary Brown, oh Diatu kitai nyamai. Duduk dia kitai bejaku aja oh nuan Kristian ok enti nuan begetu nuan bekenya. Nuan enggau kami legi kami meri tu begetu meri tu bekenya. Saint Paul dalam jail. Enti disebut dalam jail nya utai manah nya menyadi. Nadai nya utai manah. Ni ke ami ke banding enggau ni ke bau enda nemu tunga nya dia bekeni deka makai nama enda utai dempa dia kaki ditanchang neh bekeni keh. Depressed. Kitai ulih depress enti enda nakal, kitai ulih stress enti enda nakal. Enti baka kitai nyu dalam bilik puang ke nya aja nya. Nama nya nyu gila kitai. Jendela nadai ditemu, jendela semina ba atas nyin aja. Agi nulis. Tu surat aku ngagai kita orang di Sen uhh orang di Epesus dinga ke manah-manah. Nama kebuah? Laban Paul ditu nemu diri empu iya udah dibeli ulih Jesus Kristus ngena darah iya. Nama agi? Mati empu Tuhan, idup empu Tuhan. Tang ba zaman diatu menyadi dalam Kristus tusah. Amat tusah kitai enda tusah amat. Enti tuan enda aus ke Tuhan semina duduk ninga ke hari minggu, hari lima, hari tiga. Ukai ga aku madah nadai reti. Manah teruskan. Tang bekeni gaya kaul nuan enggau Tuhan deh. Nama bisi rapit ke nama bisi rapat agi pia ku aku ok teruskan teruskan ok nyadi ditu Saint Paul iya madah ba Epesus bab enam ayat sepuluh datai ke 12 ke pengujung iya ko iya laban kita nemu bala sitan tu udah kelalu balat ke pengujung iya ko iya laban kita ka ngelaban bala sitan tu ngena semua senjata Allah Taala ko iya ke pengujung iya ko iya kering kediri dalam Tuhan ngena pengering kuasa iya nadai madah ngena penegal nuan kuasa iya rasuk ke semua senjata Allah Taala ngambika kita ulih ngelaban akal sitan bisi ngasuh nuan ngena senjata nuan ngena sangkuh ti digaga ari kayu enda ulih sitan tu iya nya roh ti enda betubuh. Ok. Roh patut ngelaban ngena roh. Ke nya reti iya. Kitai nemu Allah Taala tu roh. Nyadi Allah Taala ngelaban sida iya. Kitai semina nyerah ke diri empu ngagai Tuhan nyadi saluran iya. Ok. Ke nya nyadi dalam Kristus. Nama guna tu ngena nama nya tubuh fizikal ngelaban roh? Enggai nyadi tetap alah tua. Mereti kitai. Nya metu dikumbai ku alam roh. Peperangan alam roh. Ok, kitai nyambung baru. Ditu iya madah ngelaban akal sitan. Laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau darah. Betul, tu dikumbai ngelaban roh. Tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban perintah tu ti ku aku tadi. Iya nya ngelaban kuasa dunya ti petang tu enggau ngelaban kuasa roh ti jai di langit, ku iya. Mereti kitai. Ok, menyadi dalam Kristus utai tu endang nyengala dipeda mata aku laban Roh Kudus udah nego pengidup aku. Aku enda nemu orang bukai. Ok lah nitihka kangau uhh diri empu lah baka ni Tuhan ngangau ke kitai. Ya, tang kitai enda ulih ngakim orang bukai. Amen enda ulih nitihka kangau diri empu. Sekeda nya siko tu begetu, sekeda nya begetu, sekeda nya begetu. Tang roh ti sama ti ngatur nya, ngatur tu, ngatur nya. Ke nya iya. Nyadi ditu udah madah, kitai ngelaban pemerintah. Bisi pemerintah. Kitai ngelaban perintah. Bisi perintah. Ngelaban kuasa dunya ti petang, ku iya, ngelaban kuasa roh ti jai, ku iya madah ba Epesus bab enam ayat sepuluh ati ke 12. Tu utai ku aku menyadi dalam Kristus. Ok. Nyadi, diatu kita udah nemu baka ni gaya utai tu, nyadi kita ka ngelaban iya munyi ku aku tadi iya nya dikena ngelaban pengawa sitan, aram kitai meratika Ba Epesus bab enam ayat 13 datai ke 18. Ditu kitai ulih meratika iya. Aku macha ke kitai. Nya alai dikena ngelaban pengawa sitan. Okay. Nya alai rasuk ke semua senyata Allah Taala ngambika kita tan lebuh hari ti jai nya datai. Lalu lebuh kita udah ngereja semua utai, kita deka mengkang bediri tegap. Nya alai bediri kita lalu tanchang ke pemendar. Ok. Tanchang ke pemendar nya siti ari senjata Allah Taala. Nyadi ke belulang ba punggung kita enggau pengelurus ok nyadi ke terabai dada kita enggau ati ti seruran sedia deka nusui berita manah pasal pemaik. Nyadi ke kasut kita. Nambah ke nya ambi Pengarap. Ok. Nyadi ke terabai kena kita madamka semua laja ti beapi-api ti ditimbak Sitan, lalu ambika pengelepas nyadika selapuk kebal kita, enggau jaku Allah Taala nyadika nama menyadi dalam Kristus, pedang Roh. Besampi dalam Roh tiap kali kita besampi bebahasa Roh. Ke nya bebasa roh. Ngena semua macham sampi enggau peminta, nya alai seruran bejaga lalu majak besampi ke semua nembiak Tuhan. Nama ku iya? Bisi madah, santai bang, santai bang. Nadai. Seruran besampi. Majak besampi. Seruran bejaga. Nadai madah hari minggu kitai piknik, hari minggu kitai. Krak krik krak krik tin nya. Ok. Santai, nuan santai, sitan pun santai merening nuan ke nya. Awak ke dulu sida tu kin kitai ku iya. Santai, sitan pun santai. Bejalai baka bejalai ba mall nya. Laban kitai udah ok sida tu udah sida tu kin kitai ngagai orang kin nyin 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 ku iya. Sida gerinti sida ngatur rancangan sida ketat ge strategi ge. Straight ge ku kitai. Amen. Nya tadi ba Episus bab enam ayat 13 datai ke 18. Tu ti ku aku menyadi dalam Kristus. Udah nuan nemu senjata Allah Taala tu. Nama patut digaga nuan? Nadai utai bukai. Laban munsuh Allah Taala, muru antu, sitan, nadai orang bukai. Lalu nama-nama utai ke dikereja sitan nya ngagai kitai mayuh macham. Iya ngasuh kitai stress, iya ngasuh kitai tetekan, iya ngasuh runding kitai tu beputar baka ke runding kitai ke lama. Iya ngasuh kitai tu tadi mutar kediri empu ngagai pengawa lama kitai au pengawa bejudi kitai au nya pengawa enchuri kitai au bula kitai dia. Kitai tu panas baran iya ka mutar ke kitai kiak baru au. Nya sigi pengawa sitan nya menyadi dalam Kristus. Pia mega kingat. Penyakit enti disebut dalam Bup Kudus hasil ari pengawa Sitan. Nya kebuah kitai netu enda besampi ngagai Tuhan menyadi dalam Kristus. Ba ditu tadi kitai ulih meratika iya senjata Allah Taala aku macha ke kitai baru menyadi dalam Kristus. Ba ditu kitai ulih meratika iya nya nemu satu pemendar, nemu dua pengelurus, nemu tiga ati ti seruran sedia deka nusui berita manah pasal pemaik. Nemu empat iya nya pengarap, nemu lima iya nya pengelepas senjata Allah Taala. Pengelepas nyadika selapuk kita, ku iya. Pengelepas reti nya tuan atau nak beriman. Okey, salah siti iya, iya meri tu pengelepas. Laban sitan ngai ngelepaska tua, aku ngelepaska kita, ku Tuhan. Okey. Udah nya tadi Sambung baru, enggau jaku Allah Taala nyadika pedang roh. Deh nya besampi dalam roh. Amen. Mereti kitai? Nyadi, Tuhan enda tau enda ngembuan nya. Dikena tua ngelaban penyakit menyadi dalam Kristus. Ukai semina nya aja. Tua ngelaban uhh orang ti tertekan ngelaban pengawa ti nekan pengidup sida iya ti ngasuh sida tu tadi tusut runding. Laban sitan tu sida tu mayuh pengawa ti enda betul. Iya ulih ngaga tauka ngasuh nuan. Contoh iya, enda iya tetulihka anak nuan, iya tetulihka nuan. Enda iya tetulihka kita sebuat, aku ngulihka orang bukai. Digaga aku tu tadi iya nya keadaan ti ngasuh nuan tusah ati pun ka nyadi. Macam-macam menyadi dalam Kristus. Aku meri nuan pengaruh, nuan enda tau meri aku piring. Nya ka nyadi. Mayuh chara sitan tu nya meh prinsip Tuhan tu enda tau enda temu kitai. Ngambi tua senang madah ngagai orang bukai. Tau ukai ga ku madah tu senang laban tu ti keka roh kudus nyadi enda tau enda dipadah ngagai kitai magang. Amen. Dia kita ulih mereti ke tadi iya nya besampi ku orang sakit tauka murun tu tuah ulih mereti ke menyadi dalam Kristus. Nuan ngembuan kuasa. Nuan enda tau enda nemu sapa nuan ba Tuhan. Autoriti nuan. Enda tau enda ditemu nuan. Laban sitan tu sida iya bewaspada enti nuan nemu sapa diri empu ba Tuhan. Penting amat nya. Lebuh nuan besampi, sida iya mendingka nuan, nuan udah nemu sapa nuan ba Tuhan. Laban Tuhan bekereja nengah nuan. Nyadi, confirmation nya udah bisi. Aku ngena sanu tu ngelaban roh ti jai. Aku ngena sanu tu nyuman ke orang ti sakit. Nya ke bisi ba Bup Kudus. Nya meh kuasa diberi. Laban nadai guna ga besebut ke kuasa tu nyadi dalam Kristus enti kitai nadai munsuh. Tentu kitai bisi munsuh. Nya meh kitai diberi kuasa kena ngelaban bala sida iya. Amen. Bereti kitai menyadi dalam Kristus nya alai lebuh nuan besampi, besampi anang sekali-kali double minded. Anang ngembuan dua runding. Anang ngembuan dua ati enti nuan ka meda pengawa ajih. Anang ngira uhh nya hak Tuhan nya, hak ku besampi ja, hak Tuhan nya. Bah nama guna Tuhan meri nuan kuasa? Nama guna Tuhan nyun madah ke tu kita deka ngaga pengawa ti lebih besai agi ari aku ke. Nyun nadai reti jaku nya tadi betul. Nya meh kuasa kitai tu iya nya lebih ngagai tikas iman nuan. pengarap nuan ke Tuhan. Amen. Menyadi dalam Kristus, terus ke besampi ke orang bukai. Buru meh antu ke nya ku nya tadi. Kunsi ke firman Tuhan dini-dini endur sebarang maya datai ba pengujung dunya aku menyertai nuan. Nama reti menyertai nuan nya? Sapa ti ba dalam nuan? Roh aku ti ba dalam nuan menyertai nuan. Ke nya reti iya ukai semina nya aja. Mata aku tu terang tu. Dunya tu semina mesai nya aja dunya tu. Kita da peda ku magang 24 jam mata ku nyadi CCTV meda kita pengawa manah kita, pengawa jai kita, ati kita ti bechiping ke nya ati kita ti tu ti nya ti enda betul temu aku magang. Aku roh kudus ko iya udah bisi ba kita dia ko iya. Enda ulih dipelalai menyadi dalam Kristus. Ke nya nya tadi mereti kitai. Nya meh kitai mesti ka tegap dalam pengarap. Anang alah laban sitan. Anang alah dikemeli ke sitan. Amen. Tuhan merekat ke kitai betemu baru kitai. Shalom menyadi dalam Kristus. Amen.